kodwa siyavuya ke kwintsuku ezingambalwa abaphetheyo abaqashiweyo o-Director General no-CEO bakwazile ukuyihlanganisa. I-Postbank ithi yasonjululwa amagingxigingxi obuxhakaxhaka akhokelele ekubeni ingakwazi ukuhlawula amawakawaka abaxhamli bemali yendodla. I think it's premature. It's premature to speak of Section 100 administration. Umphathi wezempilo uGqr Joe Phandla uthi azikabikho izizathu zokufaka isebe lezempilo eMpuma Koloni phansi kolawulo lukazwelonke. Kwelo lityala amabandla asekhaya sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngalenhlwa amaze alwa intubululo sisithi nqatsho-ke nakunibabukeli be-GTT masikawule siwarhuqa. Njengoko amawakawaka abantu abaxhamla imali yesibonelelo sikarhulumente echaneke kanobomi kukuphanzwa kwe-Postbank ukuhlawula imali yabo yesibonelelo sikarhulumente, i-Postbank ithi amagingxigingxi ebekho kubuxhakaxhaka bayo asonjululwe. Urhulumente ubambe inkomfa kunye noonondaba ePitoli namhlanje, ukanti izola amalungu amathathu ebhodi ye-Postbank ashiyile kule bhodi. Kwezi ntsuku zimbalwa zigqithileyo baqhokreke kanoboma bemibeli abaxhamla imali yezibonelelo zikarhulumente, oku kuza emva kokuba inkqubo yezobuxhakaxhaka ye-Postbank iphanzile ukuhlawula bonke abantu abaxhamla imali yezibonelelo, bambi balinde isithuba seyure belindele ilize. Le nto eyenzekileyo ibihlaziyo inikezwa amandla amatsha uba isebenze ngendlela zangoku. Xa kuwelwa loo bhlorho yeliqondo lingezantsi ukusuka kwelingaphezulu iye yakhinqana apho, kodwa siyavuya ke kwintsuku ezingambalwa abaphetheyo abaqashiweyo o-Director General no-CEO bakwazile ukuyihlanganisa. Nje siqale ukuthi sixolise kakhulu, sibathembise futhi ukuthi lokho okwenzekile sizobe lokhu siqhubeka sibhekana nokuthi singenza kanjani ukuthi lento lenhlekelele leyenzekile ingaphindeki futhi. Nangona abaxhamlayo bengekahlawulwa bonke, i-Postbank ithi iza kuqinisekisa ukuba akukho mntu ushiyeka ngasemva. Do want to plead with our people to trust that those who do not have their money, which should be very few, really close to 1% of the 5.3 million beneficiaries, if anyone finds themselves still without their money, they must be ensured that they will get their money. Kukhona bangakayitholi ngoba ukuze senze lama reversal bayenza manually, so ngoba kufanele ukuthi bayenze yinye ngayinye yiko kwenza ukuthi kuthatha isikhathi. Senjalo amanye amalungu e-Postbank ashiyile kwibhodi ye-Postbank etyhola ngelithi kukho ungenelelo labaphathiswa, kodwa urhulumente uthi le bhodi iphanzile ukwenza umsebenzi wayo ngendlela. Into abayenzileyo ke baye batsiba icingo singekafiki, kodwa eyona nto ndifuna uyichaza, eyona nto ibangela into ubana singavani nabo zindlela ezithile abaqasha onobhizinesi abasebenzela urhulumente ezingekho mthethweni nemali ezinkulu ezibhatalwayo. Sadibana nemingeni bayabongozwa ukuba baqhagamshelane nesebe lezophuhliso loluntu kunye ne-Postbank ukuze bafumane uncedo. Kusenjalo umphathiswa wezonxibelelwano nobuchwepheshe uMondli Gungubele uyehlise yonke ibhodi ye-Postbank esihlalweni. Umphathiswa uthe esisigqibo silandela ingxelo yophando nzulu lwe-KPMG nevakalise ukuba i-Postbank iye yaqhubeka nokusebenzisa abagqithisi benkonzo abangekho semthethweni ngokwesivumelwano nabebebhatalwa izigidi ngezigidi. uGungubele uthe akanamdla wokuphendula kwimicimbi ethutyelezisiweyo kwakhalimela ukuthutyeleziswa kwamaxwebhu ngabengamalungu ebhodi. Unabe ngelithi eyona nto azimisele kuyo kuqinisekisa ukuba i-Postbank yibhanki yaseburhulumenteni esemgangathweni. We have issued a statement, I'm sure some of you must have got it, with regard to why the board has been has been removed because of a number of governance issues. Linye ingcali kwezoqoqosho zithi ambalwa amathuba ukuba urhulumente aguqule imeko emaxongo ye-Postbank ukuze ibuyele kwisimo sorhwebo esifanelekileyo. Le mingeni ijamelene ne-Postbank ingadlela indlala izicwangciso ze-ANC zokumisela ulawulo lwe-Postbank eburhulumenteni. Xa bekuqala lo nyaka, i-Reserve Bank inikeze i-Postbank elinye ithuba lokulungisa umbhodamo kukhuseleko yaye iqobisane nemiba engakasonjululwa ukugcina
isihlalo sayo kwinkqubo kazwelonke yokuhlawula uluntu. Ikwalindeleke ukuba ihlaziye iinkqubo zayo zibe kwinqanaba lweebhanki zorhwebo. Also that we're seeing with the Post Bank is just another example of politicians not being able to run businesses. There are many other financial institutions in South Africa that can do exactly what the Post Bank is supposed to be doing. The best that we can do is to basically close down the Post Bank or try to privatize the Post Bank and to get the private sector to do these kinds of things. Lo gama kukhutshwe isibhengezo sokuchongwa kwebhodi entsha, ukanti umphathiswa wenyule ukhaya lethu ngema njengomlawuli nanjengoko kulindelwe unyulo lwebhodi entsha. Umphathi wezempilo uGqr Joe Phaahla uthi kusekusasa kuba isebe lezempilo eMpuma Koloni lifakwe phansi kolawulo lukazwelonke. Uqhube wathi noko urhulumente uhambe umgama obonakalayo ekuphuculeni inkonzo yezempilo kweli. uGqr Phaahla bekutyelelwe eMpuma Koloni ngeliya kuhlola umgangatho wenkonzo yezempilo ephondweni. Silela kokuhlawulwa kwabanikezi nkonzo kubeka eli sebe ematyaleni kukhokhelele nasekushokoxekeni kwamayeza kumaziko empilo. Eli sebe likwajamelene nengxaki yamabango abangelwa ngamatyala okwenziwa gwenxa kweenkonzo zempilo kwizigulana. I-Democratic Alliance ifuna eli sebe libekwe phantsi kolawulo lukazwelonke. I think it's premature. It's premature to speak of, Section 100 administration. As I've said to you, although there are challenges, but we're going into details. Iphondo leMpuma Koloni lithi likwinzame zokuphucula amaziko empilo asemaphandleni. Sikwiphulo ke ngokulokuzakha sibe kumgangatho ofanelekileyo ingakumbi xa sithetha ngomcimbi National Health Insurance ejonga into ye-infrastructure basimenjani, i-human resource imenjani. Kodwa yanto ibalulekileyo kuqiniseka abantu sibanike iinkonzo zezempilo futhane ndaba kuzo. Isebe lezempilo kuzwelonke lithi lisebenzisana namaphondo ukukhawulelana nengxaki yokushokoxeka kwabasebenzi. Ndingulubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMonti. Usekela mphathi wezengqesho nezabasebenzi uBoyitumelo Muloyi umemelela abaqeshi ukuba basebenzisane norhulumente ukuqhubisana nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho. Ebethetha kumboniso wezemisebenzi eNkomazi eMpumalanga. Igumbi eligcwele ngabantu abafuna umsebenzi abanethemba, abantu abatsha basenkomazi beze ngobuninzi babo bezokukhangela amathuba kulomboniso wemisebenzi. eMpumalanga izinga lentswela-ngqesho likwishumi-14 ekhulwini. Abo bafuna imisebenzi bakhuthazwa ukuba basebenzise lithuba ukuze babhalise kuvimba weenkcukacha kwisebe lezabasebenzi. Kungoku nje uvimba weenkcukacha uqulathe iinkcukacha zabantu abangaphezulu kwezigidi ezintandathu abafuna umsebenzi. We've got job opportunities where other employers are registering their job opportunities in our system. So once you have put in your CV through our system is able to automatically match your skills that you have with the requirements of a particular employer. And therefore we are able to facilitate that as a department. Olulutsha kudala lufuna umsebenzi ngoku lunethemba. Ngibona kuhle kakhulu ukuthi ngitane CV yami ngibona ukuthi njengoba bebathe nangabe ukuthi ngiyaqualifya for anything la bangakhona maybe kusibonelela sikhona ekusebenza. Ngaphezukoko uMuloyi umemelela abaqeshi ukuba babuyise imali engasetyenziswanga kwinkqubo yoncedo lwabaqeshi nabaqeshwa bexeshana ngelixa kuqugqisa iCovid-19 abayifumene kwisebe ukuza kuthi kangoku ngaphezulu kweebhiliyoni ezimbini zeerandi ezithe zafunyanwa kubaqeshi emva kophando. Kwalapha ezindabeni owayengumhlobo omkhulu nowayesakuba ngusosi bajikelelo we-IFP umfundisi uMusa Zondi uthi umntwana womntwana kwaphinda ngene yayikukuba yensi ne-IFP zibumbane kodwa masuma umntwana evenkileni kuqala. Sibulise kwakhona samkela nabo basandula ukungena siniphathele ezindaba sisiza ngqo eGauteng kwanyama ipheli kuphela izinyo lendoda. Uyakwazi ke ukufumana ezindaba ukuphela kwazo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC indaba zesiXhosa. Make siphinde silume kwinqaku lethu eliphala phambili ngalentwa. I-Post Bank ithi amagingxigingxi bekho kubuxhakaxhaka bayo nakhokelele ekungahlawulweni kwabaxhamli abangamawakawaka bemali yesibonelelo sikarhulumente asonjululwe. Urhulumente ubambe inkomfa kunye noonondaba ebhidweni namhlanje.
ukanti izolo amalungu amathathu ebhodi yePost Bank ashiyile kule bhodi. Ngoku masicabule izimvo zababukeli ngamagingxigingxi ongahlawulwa kwemali yendodla. Eyona nto ibhlungu abantu abadala eMpuma Koloni baboleke imali zokukhwela ukubheka edolophini kuba akukufutshananga ezidolophini eMpuma Koloni. Yaze yabuhlungu umsasazi into yoba abantu abadala bangayifumani imali yabo yesibonelelo. Kaloku uninzi lwabo luxhomekeke kule mali ukondla iintsapho zabo. Le mpicwa abadala ayilungiswa masinyana ukuze abantu bakhokhelwe imali yabo ngoba inyanga iphelile, akunamali yokudla, akunalutho, egadi lilala eziko. Amagingxigingxi ntoni lawo bathetha ngawo, balibele ukuthetha amagingxigingxi endani balungisa oomatshini apha bebulala abantu ngendlala. Ootata bethu nootata omkhulu bethu nomama bethu besokola bexhomekeke kule nkamnkam. Umuntu ayophoxeka kwi-ATM afike imali ingafakwanga. Nakhona apha eMpumalanga abatholanga imali yabo kaloku. Azonwabisi lezi ndaba ngoba le mali bayitya kaloku bazotya ntoni uma ingekho imali. Le agenda yamkelisa isibonelelo sikarhulumente inayo ingxaki ngoba kaloku ezingxaki ukudala zisenzeka ayide izilungise. Urhulumente noko ibingase azame mani ukuthi ayitshintshe lento yala makhadi wakasasa, abantu basebenzisa amakhadi webhenki. Ibhlungu noba iintsapho zilale zingatyanga ngenxa yabantu bona balala iintsapho zabo zityile. Bona abantwana babo balala betyile yonke le mihla ngoba kaloku bona banemali. Uyabona indaba yokuhola ngeposi ayikho, kwakungcono ngisho indlela eyayiholela ngayo kudala, especially nje elakanongoma. Ngiyabonga. Owayengumhlobo senyongweni nowayesakuba ngusosibajikelele wa-AFP umfundisi Musa Zondi uthi umnqweno womntwana wakwaphinda angena ongasekhoyo inkosi uMangosuthu Buthelezi yayikukuba yenzi na-AFP zicheba nenduma. La maqela anquzulana ngezagweba kwiminyaka yo-1980 no-1990 nto leyo yakhokelela ekuswelekeni kwenkumbulo yabantu. Kutshaba kwaNkosi Buthelezi liyakhula ikhwelo lenxolazwe phakathi kwe-IFP ne-ANC. Ngethuba igqwala emswaneni kwaphinda ngene ngolwesibini usekela mongameli wombutho wesizwe i-ANC umnumzana Paul Mashatile umemelele umanyano ngelokuzalisekisa umnqweno womntwana kwaphinda ngene. Umfundisi Zondi naye uyalixhasa elokhwelo esithi icekwe lilele ne-ANC. His prayer up to the time when he closed his eyes and departed from this world, his great prayer was that he wanted the ANC and the IFP reconcile. Kanti ukuqaqambisa umzila kaNkosi Buthelezi isebe le-Ithala Bank lasoLundi liza kuthiwa ngegama likaNkosi Buthelezi. Today it was important that we make our request first to the family before we actually then formalize it within our stakeholders, but indeed that will come to pass. Imvumi zomculo kaMasikhandi uKhuzani Mpungose noThokozani Langa bayile kwikhaya lakwaButhelezi ukuyogqwala emswaneni. Umntwana waphinda ngene was the man of peace, was the man who loved to see anything united. So as artists we decided to come to unite ourselves and come here and pay the respect to umntwana waphinda ngene. Saluphusha ugodo ayinoma kwakunzima wemntwana waphinda ngene soluthwala ugodo salubamba sehla nalo salubamba sabuya sahlanganisa enye nabo Khuzani noMthandeni noNtencane noMfiliseni Magubane senza ingoma emnandi kakhulu. Umntwana kaphinda ngene uza kutyalwa ngomgqibelo esikhangele kuwo. Kusenjalo abahlali belokishi yaseMpumalanga iHammansdale KwaZulu-Natal apho kwakuqhuba khona izixholo-xholo zezopolitiko phakathi kwe-AFP ne-ANC kwiminyaka yo-1980 no-1990 bathi nangona bephila phantsi koxolo kodwa izivubeko zolodushe soze zaphola. Ejelo lendaba ye-SABC lityelele amanye amaxhoba ezozixholo-xholo kulandela ukutshaba komnye wenkokheli ezadlala indima ephambili ngelo xesha umntwana wakwaphinda ngena inkosi uMangosuthu Buthelezi. Ilokishi laseMpumalanga eliqhele ngamakhilomitha ngama-60 entshonalanga nomasipala weTheku lingenye yezindawo ezaduma ngodlame lwezepolitiki ngeminyaka yama-80s kanye nama-90s.
kuqale impi phakathi kwe-ANC eyayaziwa nge-UDF ngalesa sikhathi kanye nenkatha yenkululeko. Babalelwa ezinkulungwaneni ezimbili abantu abalahlekelwa imiphefumulo yabo endaweni, kwaba nezindawo engahambeki kuzona, kwathi imindeni eminingi yasala dengwane. ukhonzeni Mpulo oneminyaka engu-70 ubudala ukhumbula lezi zinsuku ngathi kwenzeke izulu. Uthi babehamba ngamaqembu uma beya emsebenzini ukuze bakwazi ukuzivikela. Nalapha emva yonke lento zange sithole emakhansela, zange sithole ama-social worker, kuyasidlela nje. Sikhona konke. Bona ngoba nakho saphila kodwa sihlukumezekile bantakwethu noma singakhona. Abanye abalandeli be-IFP bathi bangathanda ukuthi kubekwe itshe lesikhumbuzo lalabo abalahlekelwa izimpilo zabo njengoba kwenziwe kwababulawa ngo-1995 eShobashobane eningizimu yesifundazwe. Ngingononhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eMpumalanga eHammersdale. Dibulele kumafumolweni mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu. Sawubona nanke umsingomoya obandayo chochwela umzantsi ntshona welizwe udala ke zantshizane zithexqa nezithexqa xepha kumzantsi ntshona welizwe kwezinye indawo lithehole ngamafu lihlaba umhlaba ke kwendawo ezisembindini kanti ke ngomso uyangena lamsingomoya obandayo udala ke amathuba amahle kakhulu emvula kwindawo ezikumzantsi ntshona welizwe kodwa ke bezintshizane zithexqa kwindawo eziphakamileyo lisahlaba umhlaba kwindawo ezininzi zelizwe kodwa ke lithehole ngamafu khulubecala kwindawo esigudlunxweme lwapha yakho empuma masijonge ntoba izilumkiso zona zithini uyabongozwa mbukele into buqaphele kaloku kwakulatyuza kwamaza phako lwanxweme olusentshona ngokunjalo ke nalamoya uyakububhudla ngamandla pha kwekharu ukuyoqhina pha empuma koloni kanti ke nemozulu yomile futhumele futhi ingadala ke nemililo yamadlelo kwindawo esembindini pha eNorthern Cape eNorthwest Freystata ukuyoqhina pha kwaZulu Natal masijonge ke into bawona amaqondo wethu okutshisa asibeka phina lihle izulu mbukeli phaya eKapa lodumo ngo-11 degrees Celsius kodwa kamaqondo athande ukuba phansi ngesithandathu eCalvinia ngokunjalo naseSpringbok kuyabanda ngesithathu eUppington ngelixa phaya eKomani silindele isithoba ngokunjalo naseMthatha kodwa kaphinda athathisa amaqondo ngo-14 phaya eThekwini ngelixa kufudumele ngo-16 phaya eMpangeni naseRichards Bay ukuba ke wena usePitoli lindele imozulu efudumeleyo ngo-12 degrees kuyabanda ngo-16 phaya eKapa ze aphinde ke torho athathisa amaqondo ngo-28 eUppington ngelixa kubanda kakhulu eSutherland ngesixhenxe nje 14 eCalvinia ngokunjalo naseSpringbok kodwa ke phaya eKomani kuthande kufudumala ngo-27 29 omhlerhafu nasekaladokhwe kanti ke liphakathi izulu ngo-25 eMonti kufudumele ke eMthatha ngo-31 naphaya eMahikeng maniphele emehlweni nisale inhliziyo kamnandi mawethu.